Aruba y asina aki nos a ricibi nos Pretty World. Conta nos tocante bo experiencia e viahe aki cu a bay representa Aruba den exterior. Well, bon tardi Aruba, con ta bay? Super contento, super agradecido y super feliz pasobra no solamente mi haya e chance di representa Aruba pero tambe mi haya e chance di representa Aruba su hubentud y mi ta super feliz, super contento di por a biba e experiencia aki. Di berdad mi corazon ta yen di amor y yen di gratitud pa tur esnan cu a apoya mi den henter e trayecto aki. Cuanto tempo ba dura den e preparacionnan? Wel, ta ta un preparacion basta extenso di mi lo bisa un bon nuebe, seis lunanan, seis, shete lunanan preparando mi mes pa mi por bay exterior. Manera boso sa e ta un preparacion basta extenso cu tin di haber di hopi hopi cos, imagen personal, shimis, social media, contenido, tur es cosnan ey tin hopi di haber y ta hunga un rol hopi importante ora bo ta bay exterior. Ora bo tabata modelando, con bo sentimento tabata ta pa representa un pais manera Aruba? Cu tabata wak bo den e television, con bo sentimento tabata ta den e momento ey? Mi tabata sinti mi mes. Mi lo bisa nervioso, pero tambe mi ta sinti mi mes hopi felis dor ku tin un nomber di un pais, tin e bandera di un pais na bo pecho, na bo nomber. No ta algo fácil, pasobra ora bo ta bai exterior bo nomber, den mi caso mi nomber no lo ta Samantha Romero mas, sino mi nomber ta Aruba exteriormente. Dus yama mi mes Aruba dilanti mundo henter e ta un experiencia ku di berdad mi lo biba once again. Y tur e biahasnan cu mi tin e oportunidad di representa Aruba mi lo hacié cu hopi orguyo y cu hopi amor. Masha pabien Samantha. Well, esaki tabata e palabranan di Samantha cu a bay representa Aruba den exterior. El a keda ganadora como e Pretty World 2025. Ami ta Diego Lugo pa 24 ora dot com. Nos ta prome den noticia.